pandan khat a na ngaihsun ni in ah, sanggamte bus thum khawng a hong pai lampi ah om lellel un ah, hong tungto un cin, a omte na hi pandan khat a na ngaihtuah to ni in ah. Tuni in ah hun hoih hun pha Topa in hong pia a, hun kilawm hong ngahsak in ah, Zomi, Delhi Zomi Crusade 2011 ci-a a min in a vuah zan nih sung Reverend Doctor Cin Do Kham, USA a pat ah hong pai in ah, zing ciangin ah Doctor Michael Gabbard, Senior Pastor, USA, Bangkok a pat in ah hong leng lut in ah, tua ciang ah amau tawh hun zat khawm ding hi a, amaute kia hi lo in ah, tuni in ah i unau ECT trio te zong i lak ah omte uh a lungdam huai sa, Reverend Zang Kho Lun, Pasian min in na sam ni. Halleluiah. Halleluiah. Topa min phat in om hen la, thumna nei pah ni. Itna, lungsiatna le zahngaihna kidim ka biak ka Pa Pasian hing le a siangtho, bangmah ciah kikhel cih nei lo, kote biak, kote belh Topa nangmah na hih manin lungdamin na kiang kipahthu kong tun uh ahi. Tuni-in Delhi Zomi Crusade kum 2011 kum a bulpat thei dinga Topa Pasian hih program te nangmah in hong bulpatpih theih manin lungdam na kiang kipahthu kong tun kik uh ahi. lungdam un ci la sawm hi. Tuni a nungta Pasian phat ding le pahtawi ding a hong pai Zomi Delhi a om u le nau teng khempeuh tungah Pa Pasian nopna tung ta hen. Denai i lasak sungin ah bangmah lo leivui pana hong lamto takpi Pasian hehpihna phawk lo ka hih manin ah mihing i zah ka pianpih ka Zomipihte le nungta Pasian phat ci-in ah lungdamna khitui khukpi nuam hi. Leitung mite muhna panin ah mite nuai-ah om lai kha phial ni ahi zongin a nungta Pasian a thei a bia le a lamto minam Topa in hong lamto hong phan ding hi. Lamtona ngak siam dingin Topa in thupha pia ta hen. Tuni a hih ciang hong tunpih Pasian a mangngilh ngei lo, a langpan ngei lo, a nusia ngei lo Jesu mah lamsang to a Zomite thuciam kalsuanpih Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian, Zomite Pasian minthanna ngah ta hen. Tua nungta Pasian i phatna in ah i vekpi in ah khutte lamto in Halleluiah sagih vei ci ziahziah in ah tua tawpna khut beng ding hi hang. Khat, nih, thum. Halleluiah! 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 India gam a teng Zomi tampite mun tuamtuam a kiceh thangin ah a deuhdeuh in leitung bup a kithei khuapi lian mahmah hi. Delhi ah zong inntek tang honkhat om ta cih za in ah mu nuam mahmah hi. Tua kawmkal in ah Kawlgam lam panin nuntakna haksatna hang tuamtuam tawh gam thumna a gam bel ding hanciam a om zong mipi sapih tul tampite om cih ka zak ciangin ah lunghimawh in ah va pai in tha va pia ning, va hanthawn ning cih ngaihsutna le veina Topa in hong pia in tua in ah hih ciang tun ahi hi. Tuni ahi bangah hun na mi ngah theih nadingin ah a gal pan ka omna America pan hong gel thei lo, hong van thei lo ka hih manin tuni a tutung ni nih sung nuamtak a nungta Pasian min i phat theih nadinga vaihawm committee-te na omna pan hong ding le uh cin cih a masa in ah hong introduce nuam masa ing. Vaihawm committee-te kipawl, pawlpi tuamtuam pan hong ding uh a hehpihna tawh. Na min hong kigen un la, na saptuam, na pawlpi min, ta maw, no min le na pawlpi min hong gen un hehpihna tawh. U Lian pan nong pan dia. Lian nih, ding khawm ina. Kei min Suan Za Lian ina, Zomi Christian Fellowship Delhi a pan hi. Kei min Thawng Khan Lian, ZCF Vikaspuri pan. Kei min Rung Hau Thang hi ina, Secretary ZE Vikaspuri pan. Oi, kei min Thang Lei Cin hi ina, Seventh Day Adventist pan. Kei min Tawng Do Cin hi, BCA pawlpi pan hi. Min Sian Lian Pau, ZCF Delhi. Thang Khawm a, Seventh Day Adventist Mega. Kei ka min pen Nang Suan Lian hi na, ZPMC. Kei ka min Min Khan Do hi na, Tua teng maw, lungdam e guai, hehpihna tua na tu ding guai. Ka neu lai in ah, ka pianna Saipi mual pan gamgi kantan in ah, Singngat, Lamka, Phaipi cih bang tampipi tak pha ngei ing. A ka pel a sa pawl ah, a masa pen a kihel kei na dungzui in, siam kei ka leh a masa hi ciang min kinei in ah. Siam man lo, masak man maw. Lai lo siam ko lo, awng thei nong kai ve. Awng ngai hau nong kai ve. In tua teng tawh, Lamka lamte in ah, unaupa Do Kham a ga pel in ah tua kong thei zaw a. Pasian hehpihna tawh, den ciang damdam in ah, teci panna testimony sawm kihel in cin. Topa'n leitung mun tampi hong puak in ah, tuni ciangciang ahih leh leitung gam 35 thugenna nei in ah, mipil misiamte tawh kithuah in ah, leitung vai ahi zongin, kha vai ahi zongin, biakna vai ahi zongin ah, pilna sangte kalsuan zia ahi zongin ah, university level mun tampi takah kihelna ka neih theihna tungtawnin, i mi omna, Zomite omna a hun in phazel ning cih geelna om in ah, 2002, 2002 ah khatvei Delhi ah ni khat tamin kong pai a, Lamka dong ka va pha hi. Tua hun ciangin ah, tunai a ka sepnate i mipite hong theihpih kha khol lo in ah, Agape Singer pa ci in ah, ka neu lai a, bang ah, i ka khawh tawm sung pan un ah, be mai ci in ah, be li khawng, Singngat ah zuak ding in ah, puanna khat ka lei zawh leh lungdam mahmah, tua lai dinmun in ah hong mu in ah, hong lungdampih mahmah uh a. Tu-in zong hi takah Pasian in ah a nih veina hong puak kik in ah, tu-in ah, Pa Suan Za Lian gen bangmah in ah, Topa lepsakna om leh hi takah tuni zingciang, zingciang in ah ka lawmpa ahi Southern Baptist Pastor, Evergreen Baptist Church pan a Senior Pastor pa, Doctor Michael Gabbard zingciang hi takah hong tung in cin, zingsang lam in ah, zing nitak ciang ka nih un ah, hun zang khawm ding hi uh. Amah zong Zomite hong it mahmah in ah, a min pen Zo Sian Khual na phuak ung. Zingciang na mu ciang ah Zo Sian Khual ci leu cin maw. Amah zong PhD ngah khinsa mah hi in ah, mission nasepna vei mahmah pawlpi, pawlpi mi 1000 val a nei. Pawlpi biakinn zong eka 40 val hi in ah, Pasian mizat mahmah khat hi in ah, amah zong ei tawh kithuah nuam in zingciang kihel thei ding hi. Kei nuntak zia le ka sunga ka vei khat pen a deuhdeuh in ah ka mipih ka sapihte sungah a pahtawi huaite pahtawi ding, a gualzote pahtawi dingin a guallelte lamto ding cih pen ka nuntakpih ngaihsutna lungtang hi. A guallel, I'm sorry, a gualzote pahtawi ding, a guallelte lamto ding. I vekpi in ci zia dai maw? A gualzote kong cih ciang pahtawi ding, pahtawi ding. A guallelte kong cih ciang lamto ding, lamto ding ci dai maw? A gualzote pahtawi ding, pahtawi ding. A gualzote pahtawi ding, pahtawi ding. A guallelte lamto ding, lamto ding. A guallelte lamto ding, lamto ding. Amen. Tua pen Jesu lungtang hi ding ka lamen hi. Tua pen na ei kum 100 a cing khin Zomi Khristiante in ah kum 100 banga picinna lungtang nei na hiam? Tua pen tuni takin ah kong gen lo mahmah thu khat hi. Ahih manin ah tuni in ah Jesu Khrist a sun semsem a picing kum 100 tak a cing khin Zomi Khristiante in ah i dinmun ki-en kik in ah, kisittel in ah, a beisa kum 100 sungah i nuntak ziate ki-en pha kik in ah, kisik ding munte kisik in ah, Topa mai zongin i kalsuan leh i mailam pen Pasian thu kamciamna bangin ah a nuam le a lawhcing le a picing a cidam a kipumkhat minam hi ding a minin Topa minthanna ngah ta hen. Ahih leh tampi gen beh nai kei ning in ah, den ciangin ah hun dan a en to ning. Hun nei leh ken hun saupi hong zang lo zaw in ah, i hun bei kuan ciangin ah, nai lang sung maw, nai khat sung maw, mipi kiang, mipi tung pan dot nok bangbang dotna le dawnna hun lak ding tua lunggulh mahmah zaw ing. Ahih manin ka hunpi lian pen hong sausak lo ding ing a, ahi zongin ah lasa ding a, Kawlgam pan, Lamka pan a hong pai vingveng i naute, amau kiang mah lasakna zong nuam mahmah ahih manin ah, den a i gen, A gualzote lamto ding, sorry, a gualzote pahtawi ding, a guallelte lamto ding cih ka nuntak ahi bang mah in ah, a beisa ko neu lai khan, tangval lai in ci se le hang ah, ya, Dorcas, lasiamte, Cingsante, unau teng, Pasian in zang mahmah in ah, kei zong amau pa ta i nasepna tampi kihel kha in. Ahi zongin ah, amau khan lai in ah, a pa in hong nutsiat ciangin ah, a pattah ding om lo in ah, a siamna zauh in ah kizang suak thei lo ka muh ciangin ka lungsim sungah na ka sa mahmah khat hi. Tu in ah hih a sanggam naute thum Pasian hong zatsak cih a video sungah mu amau zong thei ngei nai lo. A video en in ah tha ngah mahmah khitui luang ngekngek Topa ompihna mu ka hih manin ah, Cingsante hun lai-in kei mi panpih thei ding mun a om lo, tu in ah hih naute thum hong khangkhia ta a, Pasian in ah amaute pattah dingin ah veina hong pia manin ah mapang ding ei cih tawh kipanin, tua a kipan a beisa kum khat sung amau tawh mun nih mun thum ah gospel pai khawm in ah, tun zong hih tak man khit ciang hi, India gam man khit ciangin ah mai khat sungin ah Singapore le Malaysia ah tunai a hong kiteel Zomi bup i mailam kalsuan zia ding hong gel hong lungngai ding a hong kiteel makaipi ngate i meeting masa pen neihna sungah amau group, amau thum le Stephen Vocal Band te hong pai in ah Singapore le Malaysia nasa takin ah Zomite lakah crusade bawlna kinei ding a, bek tham lo Topa in lamsak le zong tua banah zong mun tuamtuam zong lampi kihong thei. Bek tham lo in ah hih banga Pasian hong zatsak, Pasian phatna lasakna tawh Pasian nasem nuamte pattah nuam ka hih manin ah, Christ of the Nations a kici America sang minthang khat om in ah, tua siapipa, president pa pen a doctor sinna kei khutnuai panin ah ama kiangah hih thum mi nungak thumte full scholarship hong piaksak inla na sang hong kahsak in ka cih leh, amau sangah sang a pang 1300 om in ah mi gam 60 pa pan hong kah hi in, tua tak amau zong full scholarship hong piaksak a, piak khat zong bei lo in ah, a takah America kah theih nading hong pia a, ahi zong tu ciangciang, tu ciang maw le. Tu in ah visa va lepsakna om le Europe lam, England lam, Germany lam ci zong zin theihna om kha ding hi ci zong lametna om a, thungetna ka nei laitak uh hi ci zong tua phawkpih un la. Ci bang mah in ah tua Lamka ka om sung hun zong zan khat bek ahih hangin ah Dove Quartet a kici, tua le Pasian min zat mahmahte zong na sem khawm ding hi hang ci in ah holimna nei in ah amau tua zong Lamka ka om sung in ah mapang khawm ding hi ung. Koi mun, koi mun ta leh pilna sinna lam maw, cidamna lam maw, biakna lam maw, lampi namkim ah a minam, minam cidam, minam picing nadingin ah khat le khat mai pan khop kul ding ahih manin i omna tek panin ah a tua ci hang ci a maw. Tua nu bel hoih mahmah sam ahih hang. Tua nu bel la siam mahmah sam ahih hang. Ahih hang teng zang nawk lo in mate. A gualzote pahtawi in ah a guallelte lamto ni ci tawh a masa zuan masa hi. Tua bang mah in ah leitung gam 13 ah zong Zomi Innkuan kipawlna kinei in ah a munmun ah khat le khat kithuzakna, i gam le i minam khantoh nadingin vaihawm khop thei nadingin a mun tuamtuam ah vai kihawm ta a. Hi tak panin ah sawt lo hang leng khe dingte zong nong tun ciang un ah hong theisak un la, vaihawm khawm ni ci zong hong welcome khol ing. Ahih leh tu in ah thu dang gen ma in ah, sanggamte thum ahi ECT Trio, Kimpi, Muanting, Sangite kiang panin ah a masa penpen in ah Topa hoih hi cih phatna la ngai masa ni. Number khatna. Kei tungah nangmah na hoih hi, na minthang bangbang hen ci-in ah Topa nong phuahsak la, Topa Pasian min phatna ngei nuam ung. Topa hoih, Topa hoih hi, a mite lungkham hun in huh a, a bel mite limtakin hong kem hi. Topa hoih hi, Topa muanhuai hi. Oh, kua dang muang ding nang lo ngal om lo, nang bek mah kong muang bel hi. Topa ka zonzon hang nang bang mu zo kei, hih theih lo a nei het lo Topa. Vanglian Pasian, na minthang bangbang hen. Cihmawh hun cih theih lai, dam lai nat lai, ka dah hun ka nuam ciang Topa hoih hi, kei tung kikhel lo. Oh, kua dang muang ding nang lo ngal om lo. Nang bek mah kong muang bel hi, Topa ka zonzon hang nang bang mu zo kei. Hih thei lo a nei het lo Topa. Vanglian Pasian na minthang bangbang hen. Nai hun la kipan la zong, i tun la zong a zaka kita hian. Tua hun la ding hanciam ni cih ang hanthawn te nuam lai ing. Tuni taka Topa min tawh kong hanthawpna nopna kammal ahih leh David le Goliath te i tangthu tungtawnin ah thailak dingin ah a hanthawn nuam ing. Lai Siangtho hong pua bangzah na mual le hehpihna tawh nong lak ding uh hia, Lai Siangtho pua. 3% bangin e maw? 300 bangin pua i ciang, zing tak ciang tam man pua sawm ni mete. Lai Siangtho khawng maw, pua pua leng tu kisim kha hi. I lo ngei kei le i sim ding gam a za deuh ci bangin maw? Dena ka gen khak lo, praise and worship hong makaih sanggamte tungah zong lungdam hong ko sawn lai ing le hong pai mi khempeuhte tungah zong lungdam hong ko ing. Hehpihna tawh ka nung hong zui un la, Samuel masa a lian 17, a neu 15 pan pawlkhat sim sung ni. Thulu pen, Your Goliath will be no more, ci hi. Na Goliath pen na zon hangin na mu zo nawn kei ding hi, ci thulu tawh kikum ni. Amen. Buaipih nawn lo ding. Na Goliath pen na zon hangin na mu zo nawn kei ding hi. Tua ngen hi. A nungta Pa Pasian, tuni takin ah na tate tanute nong kaikhawm a, nangma kammal tungtawnin hanthotna ka piakna ah nangmah in thugenpa hong hi inla, kei na kam bek hong sak ta in. Nang deih lo hong genkhiasak peuhmah kei inla, nang deih, nang pulak nop thute hong pulaksak inla, a za mi khempeuh adingin upna, kibehlapna, nang tawh kinai zawkna, nangmah muan zawkna le ka panmun lak dan uh a dik zawk a suahten dingin mimal ciat tungah thu nong gen dingin ka Gumpa uh Jesu Khrist min tawh kong thum hi Pa Pasian aw. Amen. Hih Lai Siangtho mun i ciangin ah i vekpi in ah i theih le i za mun mahmah thu hi ci-in ah i thei tek hi. I nuntakna ah nisimin ah muh theih leitung le muh theih loh leitung a nungta khawm hi. I muh theih teng mah om lo in ah, tu laitakin ah huih i mu thei hia? I lawng thei hia? I muh theih loh, i lawn theih loh hangin huih a om lam thei hia? I muh theih teng bek, i lawn theih teng bek a om hi leh i leitung pen a tuam tek a suak ding a, i muh theih nate bangmah in ah i muh theih loh nate a buaipih leitung mihingte hi hang ci-in ah thei ni. Hih takah Goliath le David dinmun i et ciangin ah Goliath in ah muh theih, zat theih galhiamte bek suangin ah mapang in ah gal do a, David in ah a kimu thei lo a vanglian Topa khut muanhuai bulphuh in ah gal do hi. Koi mun zaw nang na teel ding hiam? Korintu nihna a lian, Corinthians nihna a lian 10 a neu 3 le 4 sungah, eite leitungah i nuntak hangin ei galdona pen leitung gal, leitung mite galdo zia tawh i do kei hi. Eite i galdona galvan in ah a kimu thei lo vangliatna, Pasian vangliatna suanga a do kei hi ci pulak hi. Tuni in ah Khristian hi napi in ah hih theih loh a nei lo Pasian nei napi in ah tagah bangin ah nungta kha hi hang. While we have a mighty God who is able to do all things at all times, we are living like orphans. Something has gone wrong. Hih theih loh a nei lo Pasian a um a bia mel a mel napi in ah ama sep theihna i nuntakpih khak loh pen bang mawk hiam? A kisam khat om ding hi, a kipelh khat om ding hi. Eite nuntakna ah mun a la nuam nih om a, dawimangpa in ah eite hong zon in ah Kha Siangtho in zong eite hong zawn hi. Johan John 10:10, a lian 10 a neu 10na bang gen hiam cih leh, "The thief comes only to steal and kill and destroy." Gutate in ah a gu ding, a that ding le a bawlsia ding, a sia dingin hong pai hi. Dawimangpa Satan in ah ei a ding a hoih khat beek hong gelsak lo in ah, nisimin Pasian in nang le kei a ding a hong gelsakna a kipelh theih nadingin, a zekai nadingin ah lampi tuamtuam tawh eite hong sunawngkai nuam dawimangpa Satan a om lam mangngilh kei ni. Eite gal nei hi a, dawimangpa om muang lo in ah, a tawntungin ah kua ne thei ding ka hiam, kua that thei ding ka hiam, kua susia thei ding ka hiam ci-in ah i siat ding bekbek gelna tawh a sukvak a tovak Satan om hi. Tua, at the same time, tua hun khat mah in ah Pasian in ei a dingin a gelna hoih nei a, ei a ding a hoih bekbek hong deihsak hong gelsak Pasian ahi lam mangngilh kei ning. Pa hi hi, tanu khat le tapa khat nei, Pasian hehpihna tawh. Ka tanu pen Mary Cing Kham ci-in ah, Mary pen Lai Siangtho min, Cing pen